السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هادنا إن شاء الله غادي نبداو لو موديل ديال أناليز دي سيركوي سيمي كونديكتور. دونك ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات. غادي نبداو إن شاء الله بإذن الله بلانتروديكسيون ديال سيمي كونديكتور. تري بيان، دونك غادي نشوفوا أول حاجة هي لا ناتور دي ماتيريو. دونك tous les corps dans la nature sont composés de molécules. Donc أي corps في la nature مناش كيتكون لنا دي molécules. Donc la molécule est la plus petite partie d'un élément que l'on peut obtenir à l'état libre. Donc là, on peut l'état libre. Donc les molécules se décomposent en une unité encore plus petite, هما les atomes ou bien الذرات. Donc أصغر جزء عندنا في الكون هما الذرات. Donc je répète بالنسبة donc tous les corps مناش كيتكون لنا دي molécules. وهاد الموليكول براسهم كيتكون لنا من des atomes. Donc هذا أي corps في la nature. Très bien. Donc un atome est composé d'un noyau très dense entouré par des électrons. وبدورها هاد الاتوم كتكون لنا مناش بواحد النويو. دونك واحد النويو très dense entouré par دايرين بها des électrons. Donc entouré par des électrons en rotation كيكونوا دايرين en rotation. Donc le noyau qui représente 99,95% de la masse de l'atome est constitué par des protons et des neutrons. Donc, كما كنشوفوا بأن l'atome il est constitué par le noyau ou le noyau فيها des protons et des neutrons. وكتكون des électrons les entourés des électrons كما كنقولوا en rotation كيكونوا دايرين en rotation chacun à son orbite كيكون عندهم واحد des orbites دايرين بهذاك le noyau. Très bien. Donc غادي نشوفوا بأن les électrons font partie de la famille des leptons. Ils gravitent sur des orbites كما قلنا كيكونوا دايرين des orbites بواحد المدارات définies appelées également niveau d'énergie à une vitesse très grande. Donc أهم حاجة اللي خصني نعرف كيكونوا عندهم واحد لي نيفو دينيرجي. دونك هادوك لي زيليكترون كيكونوا دايرين فاش في دي زوربي. دونك ابولي ايغالمون نيفو اي دينيرجي. دونك خاصني نركز على هاد الكلمه ديال لي نيفو دينيرجي. دونك غنحتاجها من بعد. دونك ا اون فيتاس تري غون سي كي انتردي بيان سور دو لوكاليزي ان الكترون ا ان انستون تي. دونك اللي ما نقدوش نشوفوها بالعين المجرده دونك فاش يكونوا كيدوروا على واحد نوايو. Très bien, donc les électrons. Donc les protons portent une charge positive tandis que les neutrons sont électriquement neutres. Donc les électrons ont des charges négatives ou les protons portent une charge positive, c'est qu'on une charge positive, ou les neutrons ont neutres. Les neutrons sont électriquement neutres. Ils ne portent pas de charge électrique. Ils font partie de la famille du nucléon. Donc كما غنشوفوا غير لي بارتي برينسيبال ديال واحد لاتوم. دونك كتكون لنا بدي زيليكترون شارج نيجاتيف، كتكون لنا بدي بروتون شارج بوزيتيف، وكتكون لنا بدي نوترون شارج نوتر. تري بيان. دونك l'électron porte une charge négative, celle-ci de moins 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. L'atome à l'état stable comporte autant de protons que d'électrons. فاش كتكون لنا l'atome فواحد l'état stable qui connaît le nombre des électrons et qui est égal au nombre des protons. C'est un système électriquement neutre. Donc, mazal نخدم غير في la nature des matériaux. Très bien. Donc, غادي ندوزو نشوفوا هذيك les bandes d'énergie ou bien les niveaux d'énergie اللي كنا هضرنا عليهم بالنسبة les électrons ديال les atomes. Donc, la couche de valence d'un atome représente une bande d'un certain niveau énergétique. Donc, la bande de valence d'un atome représente une bande d'un certain niveau énergétique et que les électrons de valence sont confinés à cette bande. Des électrons. Donc, des électrons qui connaissent les bandes. Les bandes, منهم وحده سميتها bande de valence اللي كيكونوا كما كنقولوا confinés à cette bande. Lorsqu'un électron accueille assez d'énergie additionnelle d'une source externe. Donc هنا كنقولوا بأن عندي واحد l'énergie extérieure اللي نقد نكسيتي بها واحد l'atome. شنو غادي يدير ليا؟ Donc il peut quitter la couche de valence. Donc ممكن يكيتي ليا هذيك la couche de valence devenir un électron libre et existe dans ce que l'on désigne comme étant
لا بوند دو كونديكسيون. دونك وكيمشي ليا لواحد لا بوند اللي غادي نسميوها من بعد لا بوند دو كونديكسيون. دونك كيما كنشوفوا كيكونوا عندي لي زيليكترون فواحد لا بوند دو فالونس، هذيك لا بوند دو فالونس كنقولوا الي كونفيني، ولكن الا درنا لهم واحد لينيرجي اكستيريور، واحد لينيرجي اكستيريور باغ اكزومبل لا شالور او بيان لو فوتو لي رايونمون، غادي يدير ليا ليكسيتاسيون. هذيك ليكسيتاسيون غادي كما كنقولوا غادي كيتي ليا لا بوند دو فالونس وغادي يمشي ليا لا بوند دو كونديكسيون، غادي نسميوها حنايا لا بوند دو كونديكسيون. تري بيان. Donc, en termes d'énergie, la différence entre la bande de valence et la bande de conduction est appelée un écart énergétique. Donc, كيتسمى عندنا ما بين la bande de valence ou la bande ديال la conduction كنسميوها écart énergétique، واحد l'écart énergétique. Très bien. دونك كما كنشوفوا بان عندي لو نوايون وكنلقاو دي زوربي. دونك هذوك لي زوربي ديال لي زيليكترون سميناهم دي نيفو انرجيتيك، هما اللي غادي يعطيوني واحد لي بوند انرجيتيك. تري بيان. دونك كما كنشوفوا عندي لو نوايون، عندي الكترون دو فالونس. دونك هيا كما كنقولوا لو نيفو ديال دو فالونس في حاله الا عطيناه واحد ليكسيتاسيون، دونك غينتقل ليا من واحد الالكترون دو فالونس اللي يمشي لا بوند دو فالونس فين غادي يمشي ليا لواحد لا بوند دو كونديكسيون وغادي يولي ليا الكترون دو كونديكسيون. دونك هادو دي زوربي الكترونيك. دونك هادو كيتسموا الكترون دو كونديكسيون. دونك كيمشي ليا من واحد لا بوند دو فالونس لا ياش لواحد لا بوند دو كونديكسيون، ولكن خصني تندير له ليكسيتاسيون. ليكسيتاسيون تقدر تكون كما كنقولوا بواحد لا شالور، تقدر تكون بواحد رايونمون، كاينين بليزيور ميثود بوغ ليكسيتاسيون ديال لاطون. دونك خاصني نعرف حاجه وحده، هما هاد لي بوند دينيرجي، لي بوند دينيرجي كيفاش كيتمشي ليا. تري بيان. دونك غادي ندخلوا دابا للسومي كونديكتور وندخلوا لا بوند ديال ستركتور نتاعهم. دونك كما كنشوفوا عندنا بالنسبه لي زولون سومي كونديكتور والكونديكتور كيفاش عندنا هادوك لي بوند، كيفاش عندنا لي بوند نتاعنا. دونك كما كنشوفوا بالنسبه لي زولون كنشوفوا لا بوند دو فالونس كما كنقولوا الواني ولا بعيده مع لا بوند دو كونديكسيون. دونك عندي لا بوند انتردي اللي كتكون ما بيناتهم اونتر لي دو بوند كنقولوا الي تري غران. دونك عندي واحد ليكار انرجيتيك كيكون كبير. دونك كبير ما كيقدش باش يمشي ليا واخا ندير له ليكسيتاسيون، دونك ما غاديش يمشي من لا بوند دو فالونس لواحد لا بوند دو كونديكسيون. دونك ما يقدش كما كنقولوا يمشي. علاش؟ حيت عندي لا بوند تري لارج كبيره بزاف. بالنسبه للسومي كونديكتور كتكون عندي واحد لا بوند لا بوند انتردي ما بيناتهم. دونك هذيك لا بوند انتردي كما كنقولوا il peut كما كنقولوا فرونشي، ممكن ينقزها، ولكن حتى ندير له انا ليكسيتاسيون. في حال الا ما درتلوش ليكسيتاسيون كيبقى في لا بوند دو فالونس، دونك ما يمكنلوش يمشي ليها. دونك الا بغى يمشي هذيك ليليكترون من لا بوند دو فالونس يمشي ليا لا بوند دو كونديكسيون خاصو واحد ليكسيتاسيون. دونك كما كنقولوا غاس هذيك ليكسيتاسيون ممكن كما كنقولوا غادي ينقز ليا هذيك لا بوند انتردي. بالنسبه لي كونديكتور كنلقاو لا بوند انتردي الي نيل، دونك قريبه بزاف، دونك في اي لحظه ممكن يدوزها. دونك هادو بالنسبه لي كونديكتور. دونك هكذا خصنا نفهموا بان عندي واحد لي بوند او بيان دي نيفو انرجيتيك ديال راه عندي فلاطوم ممكن كما كنقولوا لي زيليكترون تاعي بالنسبه الا كان عندي كونديكتور كيمشيو ليا بواحد السهوله، كتكون لا بوند انتردي الي صغيره مانس. مي بالنسبه للسومي كونديكتور مويان، دونك غراس ا كما كنقولوا ليكسيتاسيون هي اللي كتخليه باش يولي فرونشيسابل بالنسبه لا بوند دو كونديكسيون. بالنسبه ليزولون كنلقاو لا بوند انتردي كبيره بزاف وما يقدش كما كنقولوا يمشي ليا من لا بوند دو فالونس لا بوند دو كونديكسيون. داكشي علاش كنسميوهم دي ايزولون، داكشي علاش كنسميوهم ايزولون. تري بيان. دونك خاصنا ضروري نفهموا هاد لي بوند انرجيتيك بالنسبه لاطون. Très bien. Donc les isolants possèdent une bande interdite, la bande interdite large, si bien qu'aucun électron de la bande de valence ne peut franchir, même que le chimchilia ne peut franchir cette zone pour arriver dans la bande de conduction. Il n'y a aucune conductibilité, mais كما كنقولوا conductibility pour l'isolant. Donc ما عنديش كتكون كبيره. قال لك la bande de valence ne peut franchir cette zone pour arriver dans la bande de conduction. Très bien. Donc il n'y a aucune conductibilité pour les isolants
et le feu appliquer une tension très élevée. Donc خاصني نعطي واحد la tension كبيرة afin de pouvoir franchir la barrière de potentiel de la bande interdite باش يمشي ليا من لا بوند دو فالونس باش يمشي ليا لا بوند دو كونديكسيون خاصني نعطي واحد لا tension كبيرة. قال لك souvent cette tension est destructive ممكن تكون لي ديغا كبارين بالنسبة لهذيك لاطوم او بيان هذاك الكونديكتور. دونك باش نردو انا كونديكتور خصني نعطي واحد لا طونسيون كبيره. لا عطيت واحد لا طونسيون كبيره غادي تولي لي ان طونسيون الي ديستركتيف. بيان دونك كما كنشوفوا عندنا هذا هو لا بوند دو كونديكسيون. هذه لا بوند دو فالونس كنلقاو ليكار انرجيتيك كما كنقولوا لارج كبيره بزاف. ان فاست écart énergétique entre les bandes. Les électrons de valence ne peuvent sauter vers la bande de conduction علاش حيت عندي l'écart énergétique كبير بزاف. Donc les électrons se trouvent initialement dans la bande de valence qui qu'on dit initialement et la capacité de conduction du matériau aux conditions par la facilité de transition de cet électron vers la bande de conduction. Donc كما كنشوفوا بان les électrons qui كانوا عندي في la bande de valence ça dépend لهذاك الماتيريو واش ايزولون ولا كونديكتور ولا سومي كونديكتور. دونك فاش كتكون كما كنقولوا هذيك السهوله باش يمشي ليها لا بوند دو فالونس لا بوند دو كونديكسيون هي اللي كتميز ليا الماتيريو نتاعي. هي اللي كتميز ليا الماتيريو نتاعي. Pour les conducteurs, la bande de conduction et la bande de valence se chevauchent. Les électrons transissent instantanément entre les deux bandes et peuvent circuler dans le solide. La conductivité est bonne. Plus la bande interdite est large, plus le matériau acquiert un caractère isolant. Donc كل ما كبرت ليا هذيك لا بوند انتردي كل ما كتعطيني واحد الكاركتير ديالاش ديال ليزولون. دونك بوند انتردي دو لوردر دو 5 à 6 électrovolts. دونك كتكون عندي كل ما كبرات كيكون عندي ليزولون كل ما صغرت كيولي عندي الكونديكتور. تري بيان. دونك دون لو كا دان سومي كونديكتور لا بوند انتردي اي بلي فيبل. دونك ما بين ليزولون والكونديكتور كنلقاو سومي كونديكتور. دونك لا بوند انتردي اي بلي فيبل que celle d'un isolant entre 0,5 et 4 électrovolts. Donc, considéré isolant, au départ, il peut devenir conducteur. Si une énergie suffisante est apportée sous forme de chaleur de rayonnement pour faire passer des électrons de la bande de valence à la bande de conduction. Donc, il y a un semi-conducteur, ولكن في حال سي عطيناه واحد لينيرجي اكستيريور يقدر يولي ليا كونديكتور. هذاك الشيء سميناه سومي كونديكتور. parfois كيكون عندي isolant ou parfois كيولي عندي conducteur. Très bien. Donc nous نشوفوا la définition نتاعنا exacte ديال semi-conducteur. Un semi-conducteur comme son nom l'indique n'est pas assez conducteur pour être utilisé comme conducteur et n'est assez isolant pour être utilisé comme isolant. Donc ما يمكنناش نقول بانه conducteur وما يمكنناش نقول بانه isolant. C'est pour cela que nous le nommons semi-conducteur. Semi-conducteur. Parfois qui est conducteur et parfois qui est isolant. Très bien. دونك اكزومبل كنلقاوه في بالنسبه للسيليسيوم وكنلقاوه بالنسبه للجرمانيوم. دونك السيليسيوم والجرمانيوم نركزوا عليهم بزاف حيت هما لا كونستيتيسيون برينسيبال بالنسبه لي كومبوزون ديالاش ديال السومي كونديكتور. تري بيان. Donc le comportement des semi-conducteurs comme celui des métaux et des isolants est décrit via la théorie des bandes. Donc كما كنشوفوا بالنسبه السومي كونديكتور راه تا هما كيخدعوا بنفس هذيك الحوايج اللي هضرنا عليهم في الاول ديال لي بوند انرجيتيك ديال لي ميتون. دونك فيا ديالاش ديال تيوري دي بوند. تري بيان. Dans la suite, nous utiliserons des modèles simplifiés pour prévoir et analyser les comportements des diodes et des transistors. Donc, principalement des diodes et des transistors. Se reporter au cours sur le semi-conducteur pour avoir une explication physique et quantitative des phénomènes de conduction. Des phénomènes de la conduction. Donc, là, la définition des semi-conducteurs. Donc, les semi-conducteurs appartiennent à la quatrième colonne de la classification périodique des éléments. Par exemple, les atomes silicium qui possèdent 4 électrons sur leur dernière couche se regroupent entre eux en changeant leur électron de valence liaison de covalence. Donc, كما كنشوفوا بان هاد لي سومي كونديكتور كما كنقولوا لومبلاسمون تاعهم في هذاك الطابلو ديال بالنسبه لي زاتوم عندنا في لا 4 كولون. علاش عنده possède 4 électrons sur la couche périphérique نتاعو sur leur dernière couche نتاعو. دونك لا couche périphérique نتاعو عندنا لا dernière couche عندنا فيها 4 électrons.
Donc, à la température de 0 Kelvin, tous les électrons de valence sont utilisés dans des liaisons de covalence, pas d'électrons libres. فاش يكون عندنا فواحد la température basse. Donc يكونوا عندنا les électrons تاعنا libres كما كنقولوا stable. Donc aucune possibilité de conduction, le cristal est un isolant. Donc فاش يكون عندنا فواحد la température basse كيكونوا les électrons stables وما كيمكنناش نديرو aucune possibilité de conduction. Donc le cristal تاعنا كنعتبروه بانه ايزولون. دونك الكريستال تاعنا اللي هو هذيك لاطوم كنعتبروه بانه ايزولون. تري بيان. في حاله تكون لا تمبيراتور اوغمونت الى طلعنا لا تمبيراتور l'agitation thermique donne un certain électron un supplément d'énergie suffisant pour briser la liaison de covalence. Donc briser qui casse la liaison de covalence. La liaison de covalence donc هذوك اللي جامعه ما بين les électrons. Ces électrons libres peuvent alors se déplacer sous l'action d'un champ électrique extérieur. Le cristal est devenu conducteur. Donc, imaginez que la température augmente. Je vais un déplacement des électrons de la bande de valence, la bande de conduction, ou la liaison de covalence entre les électrons. Très bien. Aujourd'hui, le cristal كيفاش داير ديفوني كونديكتور. دونك كان ايزولون ولا عندي كونديكتور. دونك هادشي علاش عطينا هاد التسميه ديال سومي كونديكتور. تري بيان. دونك كما كنشوفوا هذا هو الشيما ديال لي ليزون كوفالونس. كما كنقولوا عندنا 4 الكترون في لاكوش بيريفيريك ديال شاك اتوم. وليكزومبل تاعنا هو السيليسيوم او بيان الجيرمانيوم. تري بيان. دونك غادي ندخلوا لواحد البارتي اللي مهمه بزاف بالنسبه لهاد لانتروداكسيون اللي هي الدوباج. تري بيان. دونك شنو هو الدوباج؟ دونك on modifie la résistance des semi-conducteurs, on introduit des impuretés convenables dans leur structure cristalline. On dit que le semi-conducteur est dopé. Donc كندخلوا عليها des éléments étrangers. Donc impureté convenable, ضروري خصنا نقولوا convenable. Dans leur structure cristalline, on dit que le semi-conducteur est dopé. Donc بحال اللي كنزيدوا عليها واحد des éléments étrangers. Donc هذا هو الدوباج. Donc الدوباج هو كنزيدوا على واحد لاطوم كما كنقولوا واحد les éléments étrangers. Très bien. Donc شنو هو الهدف باش نزيدوا حنايا هاد الدوباج تاعنا؟ Le dopage d'un cristal intrinsèque consiste à substituer des atomes de semi-conducteurs de réseau par des atomes étrangers. Donc, des atomes étrangers. Très bien. Donc, deux cas peuvent se présenter. Donc, juge الحالات نقدروا نطيحوا فيهم. Donc, ندوزو الحالة الأولى. Donc, l'addition d'un élément pentavalent crée un surplus d'électrons. كما كنقولوا pentavalent. Les liens étant tout complets, les électrons entre eux peuvent se promener d'un atome à l'autre. Ce type de dopage produit un matériel semi-conducteur du type N. Donc كما كنشوفوا بان l'addition ديال واحد l'élément اللي تعطينا les électrons كما كنقولوا surcharge. Et donc غادي تعطينا des électrons libres. وفاش كتولي عندنا des électrons libres غادي يعطيونا واحد الماتيريال semi-conducteur type N. Donc فاش نقولوا N négatif علاش تابع على حساب les électrons عندهم la charge négative. Donc l'addition d'un élément pentavalent crée un surplus d'électrons. فاش نقولوا بونتافالون كما كنقولوا عندنا 5. دونك الكات غادي يكمل ليا الكات في لاكوش بيريفيريك وغادي يبقى ليا ديما الكترون ليبر. دونك غادي يعطينا سيربلوس ديالاش ديال لي زيليكترون نتاعنا. دونك هذوك لي زيليكترون نتاعنا غادي يكونوا ليا واحد الماتيريال اللي هو سومي كونديكتور دو تيب ان. تري بيان. على سميناه ان حيت عندنا لي زيليكترون بزاف. دونك ولا كانوا لي زيليكترون عندهم لا شارج نيجاتيف دونك غادي يعطيو ان نيجاتيف. تري بيان. Donc l'addition d'un élément trivalent, donc trivalent, يعني عنده 3 ديالاش ديال ديك لي ليزون نتاعو. Donc crée un manque d'électrons qu'on appelle trop. Donc في هذه الحالة هذه عطاو واحد السمية. Donc l'électron كما كنقولوا عنده واحد لومبلاسمون نتاعو في لاطوم. في حالة إلا كيتا داك الالكترون غادي يخلي ليا واحد لومبلاسمون فيد. Donc هذاك لومبلاسمون فيد غادي نسميوه ترو. Très bien. Donc, un électron manque dans la structure cristalline, laisse une place libre où un électron peut venir se placer en provenant de liens
دو ليان فوازان ممكن يجي له واحد اخر ويلقى هذيك البلاصمون ليبر وغادي يمشي ليه واحد الالكترون وغادي يكمل ليا داك لو ترو دونك غادي يكون عندي لي زيليكترون ناقصين دونك عندي موان دي زيليكترون دونك ديما كيخلي ليا واحد لو فيد غادي نسميه انا ترو ليس الوغ ان ترو où il a été le courant électrique appelé un courant de trop دونك سماوه واحد لو كورون دو ترو ممكن غادي نعطيه واحد السميه ديال بلس دونك لي ترو غير هذا ايماجيناسيون باش نعطيوه لا شارج كما كنقولوا او بيان لو سين بلس علاش لي زيليكترون عندهم فيهم وا دونك لي ترو اللي سميناهم حنا واحد لو بلاسمون فيد غادي نعطيوهم plus. Donc les trous sont blancs se déplacent. Ce type de dopage produit un matériel de type P. علاش حيت بوزيتيف قلنا لي ترو غادي نعتبروهم بوزيتيف علاش حيت هو واحد غير واحد لومبلاسمون ديالاش خلاه ليا الالكترون دونك هذاك البلاسمون غادي نسميه انا ترو وغادي نسميه بي اللي هو بوزيتيف دونك غادي يعطيني واحد الماتيريال دو تيب بي دونك خاصني نفرق ما بين شنو هو ماتيريال دو تيب ان وشنو هو ماتيريال دو تيب بي Donc les électrons libres dans un matériel de type N et les trous dans un matériel de type P. Donc هادو هما جوج ديال الحوايج اللي خصنا نخرجوا منهم. Donc les électrons libres غادي يكون عندنا في الماتيريال de type N ou les trous dans un matériel de type P sont appelés les porteurs majoritaires du courant électrique. Donc غادي يعطيونا deux types de matériel type P ou type N. Type N عندنا les électrons sur charge و type P عندنا les trous sur charge. Très bien. Donc كما كنشوفوا هما هادو les deux types نتاعنا عندنا élément pentavalent donc pentavalent كيعطيني des électrons sur plus donc des électrons libres واللي كيعطيوني élément trivalent كيعطيني واحد لو ترو دونك واحد لومبلاسمون لي فيد اللي كيكون فيه واحد الالكترون واللي عطيناهم كما كنقولوا تيب بي اللي هو بوزيتيف وتيب ان علاش حيت عندي دي زيليكترون زايدين اللي عندهم لا شارج نيجاتيف تري بيان دونك هادو دو زيكزامبل اللي خاصنا نعقلوا عليهم بالنسبه للدوباج تكون تيب بي و تيب ان دونك غادي ندوزو نشوفوا دي سيمي كونديكتور دو تيب بي كما كنقولوا دو تيب بي introduction d'atomes très valents donc عندنا 3 électrons sur la dernière couche c'est-à-dire dans la bande de valence donc عندي كما كنقولوا manque ديال des électrons وإلا كان عندي manque غادي يكون عندي دي trop donc l'emplacement ديالهم donc il manque un électron à l'atome pour qu'il puisse s'entourer d'un octet complet dans chaque impureté créer un trou donc absence d'électrons سميناه trou qui ne demande qu'à être comblé par un électron libre donc كما كنشوفوا كيخلي ليا واحد لو trou atome d'impureté sa représentation plus غادي يعطيهم plus donc le trou غادي يعطيهم plus اللي هو P بالنسبه لي semi-conducteurs type N donc introduction d'atomes possède 5 électrons sur la dernière couche dans la bande de valence donc خاصني 4 هما اللي كيكونوا عندي donc عندي surplus ديال 1 كل واحد غادي يعطيني واحد غادي يوليو عندي surplus ديال des électrons très bien donc l'atome d'impureté a un électron de trop pour constituer un octet cet électron excédentaire est libre dans le cristal très bien donc كما كنشوفوا عندي des électrons libres sur charge على اللي عندي في لا كوش بيريفيريك تاع اللي خصهم يكونوا غير 4 très bien donc غادي نعطيهم لو سين موا دونك نيجاتيف علاش قلنا لا شارج نيجاتيف ديال لي زيليكترون très bien donc غادي ندوزو ان شاء الله باذن الله على لا جونكسيون بي ان دونك كما كنشوفوا عندنا ماتيريال دو تيب اي وعندنا ماتيريال دو تيب ان دونك غادي ندوزو نشوفوا لا جونكسيون بي ان نتاعنا donc que se passe-t-il lorsqu'il réunit un matériel P avec un N donc فواش غادي نديرو l'assemblage ديال le matériel type P ou matériel de type N on obtient une jonction PN غادي نسميها jonction PN très bien on vient juste à juxtaposer les deux matériaux l'un à côté de l'autre donc غادي نحطوهم l'un à côté de l'autre et par effet de diffusion les électrons de côté N traversent de côté P et remplissent les trous donc كما كنشوفوا بان les électrons تاعنا غادي يديبلاصاو وغادي يعمروا ليا هذوك لي ترو اللي كانوا فيد دونك هذا سان ديبلاسمون دونك حنا نشوفوا كيفاش غادي يكون هذا الديبلاسمون donc les atomes de côté P ayant besoin d'électrons pour compléter leur lien covalent les prennent donc كما كنشوفوا côté P عندهم لي ترو donc sur plus donc علاش besoin des électrons pour compléter هذوك لي ترو نتاعنا لي فيد ces atomes étant évidemment près de la jonction deviennent des ions négatifs à cause de l'électron de trop dans leur structure
Très bien. Donc, هادو les atomes côté P. بالنسبة de l'autre côté, c'est-à-dire le côté N, les atomes ayant un électron trop, donc عندهم trop pour compléter leur liaison covalente perdent cet électron. Donc خاصهم يعطيو. Donc type N خاصها تعطي des électrons تاعها باش يكملوا ليا يكونوا عندي في لاكوش بيريفيريك نتاعي 4. ما يبقاوش عندي surcharge. Donc خاصها تفقد. Donc on a alors autour de la jonction l'apparition كتبان ليا واحد لا زون دو ديبيسيون او زون دو شارج ديسبيس. دونك فاش كندير لاسومبلاج ديال ماتيريال دو تيب بي و ماتيريال دو تيب ان كتبان ليا واحد لا زون دو ديبيسيون نسميوها او زون دو شارج ديسبيس سو كي اون ابيل ان ديبول اللي غادي تعطيني واحد ديبول. Très bien. Ce processus va se continuer jusqu'à ce que le champ électrique créé par le dipôle, donc avec le dipôle ou bien l'assemblage qui crée ليا واحد le dipôle soit assez puissant pour empêcher d'autres électrons de traverser. Donc la jonction, on aura alors l'équilibre. Cet équilibre se fait jusqu'à environ 0,7. Donc يكون عندي بحال واحد لا فورس ديال واحد لا طونسيون ou bien واحد ديفرونس دو بوتونسيال اللي كتكون ليا في هذيك لا زون. دونك حتى ما كتخليش لي زيليكترون كما كنقولوا يمشيو لي ترو حتى كيفوت ليا واحد لا سوي حتى كيتغلب عليها كما كنقولوا كتكون عندي فايته ليا واحد لا سوي. وهذيك لا سوي فاش كتفوت عاد كيولي ليا كما كنقولوا لي زيليكترون كيمشيو ليا ليبر لي ترو. Très bien. Donc, كما كنشوفوا دونك هذه لا جونكسيون بي وهذه لا جونكسيون ان. لا جونكسيون بي دونك عندها لي ترو، لا جونكسيون ان عندها سيرشارج ولا بيان سور بليس لي زيليكترون. دونك كما كنشوفوا هذه هي لا زون دو شارج او بيان ديسبيس او بيان دو ديبيسيون. دونك كما كنشوفوا باش غادي يمشي ليا لي زيليكترون غادي يمشيو ليا لي ترو وضروري خاصو يتغلب على هاد لا زون هادي. في حال فاش كيتغلب عليها عاد كيولي ليا ديبلاسمون ديال لي زيليكترون فير لي ترو كتكون فاسيل. دونك مازال غادي نشوفوا لا بولاريزاسيون دي جونكسيون بار ان فورس الكتروموتريس اكستيريور. دونك خاصني ضروري نشوف كما كنقولوا لا بولاريزاسيون ديال هاد لا جونكسيون بي ان. Donc, comme on a dit polarisation directe, donc on dit qu'une jonction PN est polarisée en direct lorsqu'on relie l'extrémité de P au pôle positif. Donc, le P, donc la jonction P fait le positif du générateur. Et l'extrémité de N au pôle négatif d'un générateur de tension. Ou le N atteindra le borne négatif du générateur. Très bien. Donc, nous dirons l'analyse. Donc, le champ externe existe créé par ce générateur au sein de la jonction s'oppose au champ interne de la force interne. Donc كما كنشوفوا قلنا بان la jonction PN فاش كنديروا لها la réunion ou bien l'assemblage كتكري لنا واحد ديبول اللي كيعطينا une tension. هذيك la tension كنسميوها E interne. Très bien. Donc عندنا une tension externe ou عندنا une tension interne. Donc, tant que la tension U du générateur reste inférieure, qu'est-ce qu'on a dit U du générateur inférieur à certains seuils, donc l'IA E extérieur reste inférieur à E intérieur des pôles de l'assemblage de la jonction PN, et les porteurs ne peuvent toujours pas traverser. Parce que ce qu'on U ou bien le E extérieur, le E intérieur, qui ne peuvent toujours pas traverser la jonction. Il n'y a donc pas de courant. Donc, il y a passage de courant. Très bien. Donc, il y a le E interne, donc la tension interne de la jonction PN, il est supérieur à la tension de l'extérieur. Donc, il y a un blocage. Donc, il n'y a donc pas de courant. Si la tension du générateur devient supérieure au seuil, bien E extérieur devient supérieur à E intérieur, donc le champ résultant dans la jonction est maintenant orienté de P vers N. Donc qui le courant de P vers N. Il va donc favoriser la diffusion des électrons de N vers P et des trous de P vers N. Donc avec ça qui y a le déplacement facile. Donc les électrons qui les trous ou qui les trous ou de la jonction PN. Donc il se crée alors un courant électrique important de P vers N. Donc il se crée alors un courant électrique important de P vers N au sein de la jonction de N vers P dans le circuit extérieur.
تري بيان. دونك هذا كيفاش هذا عندنا بولاريزاسيون ديريكت. دونك يكون عندي واحد لو باساج، ولكن هذا لو باساج عنده واحد لا كونديسيون حتى كتكون لا طونسيون اكستيريور كثر سوبيريور على لا طونسيون انترن ديال لا جونكسيون بي ان. تري بيان. دونك اون دي كو لا جونكسيون est passant, le seuil de tension à partir de qui la diode devient passant et d'environ 0,2 V pour le germanium et 0,65 volts pour le silicium. Donc ما نهضروش على لا ديود، غادي ديما نبقاو نهضروا على لا جونكسيون بي ان. لا جونكسيون بي ان. دونك مازال ما وصلنا للدرس ديال لا ديود. دونك فوقاش كتكون عندنا باسونت حتى كيفوت ليا لو جينيراتور تاعي الاكستيريور، غادي يفوت ليا واحد لو سوي. بالنسبه للجرمانيوم عندنا 0,2 حتى 0,3، وبالنسبه للسيليسيوم عندنا 0,56 حتى 0,7 فولت. 0,6 حتى 0,7 volts pour le silicium. Très bien. Donc, pour la polarisation en inverse, donc on dit qu'une jonction est polarisée en inverse lorsque la potentielle de son extrémité N est supérieure à celui de son extrémité P. Donc, كيما كنشوفوا عندنا البوزيتيف مشى ليا ل N لا جونكسيون N، والموا مشى ليا هو ل P l'extrémité P. Très bien. Donc, l'action de champ extérieur créée par le générateur externe d'ajoute à celle de champ d'interne E. Donc, كيكون عندهم même flèche كما كنقولوا même flèche. Les porteurs majeurs sont repoussés encore un peu plus loin de la jonction qui augmente de la largeur de la zone de dépulsion. Donc هذيك la zone de dépulsion كتكون كبيرة، وفي حالة إلا كانت كبيرة دونك خاصني ديما ليكستيريور تكون كبر من الانتيريور باش تكاسيها، باش يدوزو ليا لي زيليكترون فير لي ترو. وفي هاد الحالة هادي ما عمرها تكاسا، وكيبقى ليا لا جونكسيون بي ان ديما à l'état bloqué. ديما à l'état bloqué. هذه كتسمى polarisation inverse. Donc, courant important de circule dans la jonction, on dit qu'il y a bloqué. Très bien. Donc, le seul courant qui arrive à passer est celui créé par les porteurs minoritaires, donc l'aqalliya, dont la diffusion est donc corrigée par le champ. Ce courant reste cependant très faible, si bien qu'on peut considérer qu'une jonction PN polarisée en inverse correspondant à une résistance très élevée. Donc, qu'est-ce qu'on a dit? Par exemple, بحال واحد لا ريزيستونس كبيره اللي ما كتخليلياش لو باساج دو كورون. دونك هكذا كتكون عندي هاد لا جونكسيون بي ان. دونك اون ميم ان سيركوي اوفر، ولا نقدروا نقولوا عليها واحد السيركوي اللي هي اوفر. دونك هذه في لا بولاريزاسيون انفيرس كتكون عندي سيركوي اوفر. دونك كيما شفنا بان بدينا بلاطوب حتى وصلنا لا جونكسيون بي ان، شفنا البولاريزاسيون ديريكت اي انفيرس. دونك حتى لنا سالا الفيديو تاعنا، هذه غير انتروداكسيون بور سيمي كونديكتور. ميرسي بور فوت اتونسيون، كنتمنى الفيديو كيعجبكم، ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.